Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, sur Piment TV. Comme d'habitude, hein, cette semaine, c'est la cuisine d'une personne que vous connaissez bien chez nous, sur Kanal Austral, sur Piment TV. C'est Malboro. Malboro. Malboro, lé in ti pé shinoi, in ti pé kréol, in ti pé malbar, in ti pé tout zafèr, li. É zordi, li sa fé anou in pla plis ou moin shinoi, avèk in pla kréol tipik, tipik de La Réunion, sé in légim, an fèt. Mi koné pa tro kosa i lé, alor mi oz pa tro dir azot tout suit. Ma atann talèr pou dir azot. Mi mont tout suit, mi rozoinn ali laba. Na pa mal de pèrsone se soir osi ki vien avèk nou. Mustapha Badi, hein, de KDM Family, qui sera là ce soir. Eh ben, nous aurons l'occasion de voir pas mal de gens faire de la musique parce que ce soir, c'est la cuisine des artistes. Ce soir, des chanteurs, des musiciens, tout ça ce soir dans Plaisir Créole. Ben, moin, mi mont parske i komans fé in ti pé tar, i komans fé in pé nuit, i komans fé in pé noir. Donk, mi pèrd pa le tan. Ma la pèr su la rout. Donk, mi mont tout suit é mi rozoinn ali la, laò, ki atann amoin déza. É nou va voir kosa Malboro sa kuizine pou nou, hein. Lé bon ? Alé, à tout de suite. Ben, kisa i ariv la ? Oté, koman i lé, La Réunion ? Lé la. Ah. Ben, zot lé bonèr. Ouais. Zot i abit pa la port d'à koté, ouais. Zot i abit pa la port d'à koté ? Ah oui. Ah bon, alor, ok. Bon, ben, sa gard in ti kou, kosa néna andan la, alor, kosa néna andan la ? Ah, in afèr, devine. Di pa moin, Malbar, sa, bann zafèr la, piman gay, sa, koi ? Ah, piman gay, mi sa fé in ti salad piman gay yèr soir. Ti salad piman gay yèr soir ? Ouais. Ben, lé bon, alor. Bon, ben, nou, sa va, alor ? Ni la atann anou déza laba. Ben la, déza, mi romèrsi aou d'avoir invit amoin aswar. Hein, ben, lé bon, romèrsi ni la laba. Sé pi in lonèr. Ali la apèl aou. La Réunion, bonjour déza mon piblik La Réunion. Mi oubli pa zot parske partou sa mi pas, i di amoin lé gayar, lé zoli, i èm sak mi fé. La Réunion, mi romèrsi zot tout, mi anbras zot. É bonjour pou tout mon nasion. Malgash, shinoi, zarab, malbar, sirtou malbar, parske néna inn dovan moin. Néna in ti bo kaméra. Ouais, lé gars, fransman, lé gars, lo kèr. Épi, kan zot i trouv dan shomin, konm lot kou, in gars i atak dovan moin, voici. Fé pa sa, lé gars, lo gars i fé plézir anou, La Réunion. Non, li lété zanti, li la di solman nou mèt shanté, gingn pa shanté. Oui, mé tout shanté, gingn shanté. Mé tout shanté, gingn shanté. Ben, néna i shant myé ke lézot, néna i shant moin bien, mé tout gingn. Néna i èm séga, néna moun mèm ou gingn pa shanté, li trouv lé zoli, li. Ben, lé bon, alor. Gars, aprésié anou La Réunion, épi sa lé pov, sa lé mizèr, sa lé vilin, sa lé zoli, sa néna larzan, sa néna pa, nou tout doi avoir la shans. Sé in ti mésaz, ben, pran tout sa avèk amour, lo kèr, é ben, lé bon, alor. Peace and love, La Réunion. Ok, ben, nou sava, nou pankor komansé, nou, la, hein ? Ben, nou komans, nou, la. La, sa i ariv solman, la, alor. Lé bon, alé, sa va, alor. É bon, ben, ékout, mi fé in ti tour. Ni la, bonjour, koman i lé ? Bonsoir, koman i lé ? Bonsoir. Ah ben oui, bonsoir, bonjour. Bonsoir, parske sé lo soir. Atann, mi gard in kou la. Ah ben oui, lo soir fine arivé. Voilà, la nuit fine arivé. Voilà. I fé noir. I fé noir. I fé noir. I fé noir. Ouais, ouais. É aswar i fé noir konmsa, kosa nou sa fé ? Eh bien, ce soir, nou na Monsieur Malboro, hein, di Ti Kok. Parske li vé pi kri ali Malboro, hein. Amoin, mi gingn pa kri ali Ti Kok, moin, parske kan nou la koni ali, nou la koni ali sou lo non Malboro. Donk, toultan, sé Monsieur Malboro. Mèm si li kri in pé, moin, di amoin, kri ali Malboro, mé ou koné, la boush la i korsh in pé, ou koné. Lé dir di, voilà, moin, mi kri Monsieur Malboro, mé sé Ti Kok. Donk, apèl pa li Misié. Misié Malboro. Voilà. Hein ? Mé sinon, sé Ti Kok pou tout lo moun. Ti Kok pou tout lo moun, alor. Voilà. Ben, aswar, sé Ti Kok, alor. Sé Ti Kok. Ou sava Ti Kok ? Ti Kok. Ben, ou domann pa moin kosa li sa fé kui, donk. Ben oui, kosa li sa fé kui. Hein ? Ou vé kouri. Parske ou koné kosa li sa fé kui. Ah, bien sir, mi koné. Li la fine di aou ? Ah, la fine di amoin, li. Ah bon, ben, akoz li la pa di anou ? Ah, mi koné pa si li la pa di aou, mé an tou ka, li la di amoin. Lé bon. Alor, li la di amoin, li sa fé in chop suey krevèt. Ah bon ? Chop suey krevèt. Mé sa, lé in pé shinoi, sa, non ? Ben, ou la vi son zié in ti pé, sé pa si lé pa in ti pé shinoi, li rosanm, ouais, ouais. Épi, li sa fé in salad pipan gay. Ah. Salad piman angay. Sa, par kont, mi koné pa ankor. Bin, nou va dékouvèr koman li fé sa. Lé bon, alor. Ok, alor, sa, Wally, in ti kou, apré, mi rovien. Ok. Hein, mé konm dabitid, mi fé, mi travèrs tout le moun. In gran mésyé té la, nou va di Wally apré. Mésyé Malboro, koman i lé ? Oté, lé la, zot mèm. Ah, bin, lé la. Bin, kontan rotrouv aou. Bin oui, amoin osi. Bin la, aswar, bin, nou na tout le moun, nou na boug osi, KDM, Mustapha. Mustapha Bazi, hein, bin avèk sé linèt, voilà. Hein. Sé in super boug. Ouais. É d'ayèr, sé le mo Tikok, sé li la fé shanj amoin mon non, du kou. Akoz ? Ah oui. Parske li anrozistr in ti morso pou moin, li di amoin le non Malboro, li èm pa tro. Hein. Ou konpran ? É konm, bin, apré, mi di ali, bin, pa de problèm, parske Mustapha, sé, konm i di, in gayar marmay. Hein. Épi, bin, moin la shanzé, sé plis pou in ti non d'artis ke, konm moin lavé di azot, nou néna in ti zafèr prévi. Hein. É voilà, koi, i vien la. Konpran ? Mé sété in plézir pou moin, li vien manz èk nou aswar. Hein ? É voilà, koi, konm la, apré, nou néna Bernard, mon ti tonton, bin, Bernard lé la. Bernard, nou koné Bernard. Bernard, parske Bernard lé mizisien. In ti pé, ouais. In ti pé. Zoué piano, zoué lorg. Voilà, voilà. Nou la koni aou, na omoin 2 zan de sa, a pé pré, hein. Ouais, tout à fait, tout à fait. Dan in ti morso ke Tikok lavé fé pou nou, dosou in ti kiosk. Voilà, voilà. Té fine boir in kafé, apré la fé in ti morso. Exact. Konmsa, hein. Apré, nou néna ankor in ot marmay laba. Sa, sé mon dalon Laurent, solis. Solis. Gitar, touzour, alor, hein. Sé in gitaris osi, i zoué in pé solis, tu vois. É sé in bon marmay, le moustash fine blan, mé lé cool, ouais, le gars la, lé laz, mé dan la tèt, lé ankor jenn, sé in bon marmay, koi. Ah bon, alor, bon vétéran. Hein, hein. An fin de kont, mi fé in pé la mizik avèk, dan son ti group. É bon, bin, mintnan, le ti group la, séparé, épi la, séparé, an fin de kont. Hein, hein. É apré, bin, bon, mi fé mon ti bonom de shemin. Mi zoué, bin, dan sèrtin ti group. Voilà. Voilà. Touzour dan la mizik. Touzour dan la mizik. Ah, la pa shanzé. Non, la pa shanzé. De tout fason, la mizik la, hein, sé in afèr kan i di konmsa la, ou arèt in ti kou, li akoté aou. Li gingn pa shanzé. Ah, li mèm i koné aou. Voilà. Bin, hein, hein, é in boug i koné. Débros, débros, oubien avans. É avans. É in mésyé i koné bien la mizik la, sé Mustapha, mésyé Mustapha Badi, pli koni sou le non de KDM Family. Mé ou koné la mizik parske na in pakèt moun la pas avèk ou laba, na in pakèt zénérasion osi la pasé, hein ? In pakèt moun la ni anrozistré, nou koné bien aou avèk Alain Ramanisson, par égzanp, avèk Laura Bègue, avèk, par égzanp, avèk Misty, avèk Benjam, avèk Giovanni, avèk Ségaël, Laura Bègue. Laura Bègue, anfin, pa mal, pa mal de pèrsone ke ou coach, ke ou, pa mal d'artis la pasé dan le studio, voilà. Ouais, ouais, ouais. In studio à Saint-André ? Oui, un studio à Saint-André. À Saint-André. Chamborne. Chamborne. Pas trop loin de chez nous. Pas loin, pas loin, on est voisins, hein. Voilà. Et Mustapha, ou osi, ou fé la kuizine in pé de tan zan tan ? Ben, écoute, ça m'arrive de cuisiner. Marocain ? Non, je cuisine un peu tout, hein. Ouais, ouais. Mais vu que je suis installé à l'île de la Réunion, ça fait 20 ans maintenant, je fais de la cuisine créole aussi. Ah ouais, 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 ouais. Au gars aussi, c'est bon ? Tout est bon. Tout est bon. Tout est bon. Dakor, alor, zordi, Tikok sa kuizine pou nou la, zordi. Alor, vréman, fransman, kosa sa fé pou nou ? Oté, bin, mi sa fé azot in ti chop suey krevèt. É in ti pé a mon fason, bin, konm talèr la, ou di, na in pé shinoi, oui, konm zot tout i koné, tout demoun, moin la di, mon papa, bin, té in shinoi, é voilà. Sé pa pou sa mi fé le chop suey, parske mi ador la kuizine shinoiz, hein. Ah. Lé tré bon, é konm moin, mon kuizine préféré, sé shinoiz, kréol. Ah, hein. Konpran ? Malbar in ti pé osi, non ? Malbar, oui, masalé, bouyon larson, tousa, mi fé, mé parske koman i di, ou lé pa noir, ou lé pa blan, non ? Ouais. Koman i di sa, ou ? Moin pa blan, non, moin pa noir, tas pa moin si mon listoir. Loti kaviar malbar, nou tout té la. Nasion batar. Ben, eh, vous voyez, je suis content que vous l'appelez Tikok, hein. Ah bon ? Malboro, i sonn in pé amérikin. Ouais. Tikok, sé kréol. Ah, Tikok lé kréol. Mais ma mère, elle m'appelait Tikok quand j'étais petit. Ah ben, on va t'appeler Tikok. Voilà, Tikok. Voilà, jusqu'à la fin, jusqu'à la fin. C'est réunionnais, c'est à fond. Les gars, c'est mon producteur, et vraiment cool, é li donn pa mal de gars osi la shans. Si zot néna in ti zafèr, i sava dan kèr. Sé gars maloya, parske sé mon kamarad, nou va apèl li na Zoréal, mé sa sé in zarabol. Zarabol. In zarabol. Le gars lé cool, fransman, i fé plézir, i pran pa la tèt travay avèk li, sé shak foi, moin, anvi ni oir ali, mé moin, pèr déranz ali osi. Tu me fais rougir. Tikok, de tout fason, nou nora lokazion de revenir sur la mizik talèr, mé pou la, se soir la, hein, i fo nou manz. É pou manzé, i fo kuiziné. I fo mi prépar. Hein, i fo préparé. Voilà. Épi mi fé azot in ti salad piman gay. Sé sa lo piman gay alor, hein ? Voilà. Sa sé piman gay. Kan lé gro, lé in pé dir, nou mèt dan la viann, nou pé fé in ti soté. É moin la, vi ke li lé tann, mi sa fé in ti salad piman gay. In ti salad piman gay, lé tré bon, lé in ti pé konm konkonm, sof ke li na poin lo gou de konkonm. Épi ou pé mèt piman, pou manz piman, lo boug i manz pa piman, mé aswar nou mètra pa, parske nou koné pa lestoma lé gars koman i lé, hein. Ti Kok, sa sé in konkonm antidérapan. Antidérapan, voilà. Sé in konkonm antidérapan parske kan ou trap ali la, hein, ou ral dési, i sap pa dan la min, li. É kan ou koup la min, si la sa. Voilà, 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 hein. Ou fine kont lo nonb de kot néna ? Non, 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 non. 7, 8, 10, 12, an gro, in gro maksimom 10. Voilà, voilà, hein. Parske sé an fonksion du nonb de kok k'ou détèrmine lo bon piman gay. Voilà, sa sé lo... Lé pa vré ditou, hein, mi rakont zistoir, hein, mé... Fo pa sé li la di sa. Voilà. É apré, Mustapha la koté, hein. Li la parti koté. Sé in blag, Mustapha, non, non, fo pa tenir kont de sa. Alor, kosa sa fé, koman sa fé ali aswar la ? Ben, nou fé in ti salad, in ti chop suey isi. É apré, nou done in ti poulé fri osi, an mèm tan dan la dans, É dan chop suey, sa mèt koi ? Alor, mon chop suey, mi mèt, nou néna zariko vèr, brèd soutine, poivron, kourzèt, karot, oignon, é san oublié lo shanpignon, é sirtou, ben, lo krevèt, hein, sé sak va raport lo gayar ti gou osi, tu vois. Ok. É apré, nou va fé in bon ti rougay piman konbava. Piman la kour, normal. Daniel Waboué té di aou, la pat ki fé rès la gèl ouvèr. Mé bon, par kont, moin néna in ti problèm, parske si néna la, i tourn in ti kou lot koté laba, i oi dofé la, la pa pran ditou, sa. Ay, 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 ay. Hein ? Non, mé dofé la, la, sa, la, lé timid, hein. Non, li koné moin lé pa pré pou manz isi. Ah, dakor, ben Mustapha va alim lo fé, alor, hein. Mustapha va alim lo fé, é moin, mi komans in ti kou. É nou komans, alor. Alor, nou komans la, ma pran in ti pé zinzanm, ben, mi frit ali in ti pé konmsa, la, hein. Ouais. Nou koup ali pou ke dan lo chop suey, tout lo moun i trouv in ti bout par isi, par la. É lé tré bon, i aranz bien lo gou. Sé li va relèv in ti pé lo koté épisé, ou konpran ? Épi nou nora lo zoignon osi, va relèv in ti pé lé zafèr. É voilà. Et Mustapha, tu sais ce que c'est que ce truc avec lequel tu souffles là ? Je sais pas. Un gros pétard ? Non, ça s'appelle un tui-tui. Un tui-tui. Un tui-tui, un toutout. Un toutout. Un toutout. Bon. À mon avis, la, lé pa sorti de lobèrz, parske, konm nou di toultan la, hein, kisa i marsh dan lo fé isi ? Non. Malbar. Ah. Kisa i alim do fé ? Malbar. Ah. Hein ? Mé kan ou donn in Marokin pou alim do fé, hein, li na bo souf dési, souf dési, do fé la, i pran pa. Non, mé lo Marokin la, li koné pa, li fo souf dési, talèr la, li ral dési, li kroiyé sa. Ah, li fim. Olé souflé, li ral dési. Voilà. Sé pou sa, li la pran sa pou in pétar. Alor, sé bon, la, t'as pas la tête. Ah ouais, ouais, là. Ça chauffe. Ça chauffe. Dakor, ma kas pa la tèt. Ma alim do fé, moin. Non, ma alim. Inkièt, inkièt, ma alim, hein. Ouais. Bon, lo tan ou sa, ouais, in ti kou, Malboro laba, lé ankor avèk son zinzanm. La, sa komans atak sé karot, hein. Voilà. É apré, ben, dan in instan, mé akoz out bra lé kroizé, ou èd pa li don. Mé sa èd ali, voilà, mé atann, in asièt. Ah ouais, ben, alé dan la kuizine laba, rogard desou, trouv asièt, sé pa ou. Isi, kan zanfan i plèr, i donn tété. Ah. Bravo. Sa pas avèk ta zoignon, la. Hein ? Troi zoignon, la. Troi zoignon, la. Néna, gard bien desou. La kaz, mi fé souvan, moin. Mi èm sa, non. Ti kouto la i koup bien. Koup bien, ti kouto. Ah oui, koup bien. Fé atansion lo doi. Ah oui, fo fé atansion. Alor la, ou ash tout de suite tout sa pou mèt lo poivron, voilà. Ou koup bien konmsa. Voilà. Ah, Mustapha la fine fé. Ah, Mustapha, il s'en sort bien. Ah oui. Eh, ah oui. Moi, je vous dis, je suis un bon cuisinier. On croit qu'il est habitué, hein. Non, je suis habitué, hein. Tu es habitué ? Oui. Oui. Et chez toi, c'est plus toi qui cuisines ou c'est ta femme ? C'est ma belle-mère. Elle cuisine tellement, c'est toujours bon. Ah oui. Donc, à chaque fois, ah, ouais. Ah ouais. Mamie, mamie, j'espère qu'elle restera toujours là. Ah ouais. Ah là là. Moi, je prépare les haricots verts. Donc, les haricots verts, ok. Voilà. Non, non, tu sais, les haricots verts, c'est mieux coupé en deux, hein. Ah, regarde, regarde. C'est là où il faut tourner maintenant. Ah, Jean-Claude, il est bien gagné. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, on voit la différence, hein. C'est magique, hein ? Ben oui, Mustapha, faut commencer par des petits morceaux, des petits morceaux, et après aller sur des gros morceaux. Ah oui, d'accord. Ouais. C'est comme Johnny, il a mis le feu tout de suite. Ben. Voilà. Voilà. Sa dofé. Ala dofé. Ala la dofé. Ala la malbayé, dofé. Voilà, voilà. Hein ? Kèl ki mi gingn fé rienk la kaz ou koi ? Ah, dofé osi mi gingn alimé, non ? Hein ? Eh, non, marmay té, ah la la, vien voir. C'est qui ? Samuel. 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 Samuel, koman i lé ? Ouais, ça va. Ça va, Samuel. É tout zartis isi i koné aou. É bon, ouais, fé bann zartis, parske Samuel, sé in mizisien, in aranzèr, in prenèr de son. An fèt, dan tout la mizik, koi. In batèr. Hein ? In batèr osi an mèm tan, hein ? Parske pou èt ingénieur de son, la, i fo pouvoir zoué in ti pé de tout la mizik. C'est un avantage. C'est un avantage. Ouais. Hein, hein. Parce qu'il faut connaître un peu les notes, les trucs, ouais. Ouais, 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 ouais. C'est un avantage. Mé ou zoué de la batri, ou zoué osi d'ot shoz, du piano, de la gitar. Ben, principalement, c'est la batterie, la percu. Mais après, je fais un peu de guitare, un peu de clavier, un peu de basse. Ah ouais, d'accord. É dopi lontan sa ? Depuis 8 ans. Depuis 8 ans ? Ah ouais, et depuis combien de temps avec Mustapha là-bas, tu trafiques un petit peu avec lui ? Ça fait 5 ans. Ouais, à peu près 5 ans. 5 ans ? Ouais. Ouais, ouais, ouais. Et t'as vu passer des artistes là-bas, hein, chez KDM Family, hein ? Ah. Et tout le temps, c'est un plaisir de travailler. Ah ouais. Tu découvres des nouveaux, des nouvelles voix, des talents, des nouveaux talents qui arrivent comme ça aussi, hein ? Ah ouais, des fois, ouais. Des fois, hein, ok. Bon, ben, ce soir, tu fais pas la cuisine, alors ? Ah, moin, désolé, mi koné pa la kuizine. Bon, hein, ou koné koman i apèl ali ? Ce soir, li lé in aspé kui. Aspé kui. Li atann kui. Hein ? Ah, ce soir, ou lé aspé kui. Sa, sé in non ke nou la désidé konmsa isi, de temps en temps, nou néna sa ti kui, épi sa ti aspé, sa ti atann. Ah. Ce soir, toi, tu es un aspé kui. C'est bon ? Ok. Nou fé konm dabitid, in ti koukou à Alain. Ouais. Alain Bénard, c'est lui qui a inventé l'aspé kui, hein ? Ok, ben, nou kontinié la kuizine, alor. Lé bon. Lé bon, la, ben, nou kontinié la kuizine, hein. Ok. Lé bon. É ti kok, ou toujour travay an shantan ? Toujours, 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 toujours. C'est, ben, la musique, mais comme ça, c'est mieux. Ouais, ouais. On va voir quand tu vas. Ah ouais. La mizik, quand tu vas l'étaler. La mizik, lé tou lé zour avèk nou. Lé tou lé zour, la kaz la mizik va rèsté toujour. Ben, momon la di, lo zour mi mor, i anmèrdré amoin, oir demoun pléré, mi èmré i vien, i instal in lorkès, i dans ziska Mé demoun fra pa sa. 4 heures du matin. Demoun i vé pa. Non, parske néna in pé va kozé apré. Ah, ouais. Oui, ou koné demoun koman i lé. Très fin, très fin. Si li oi apré, sé tou. Très fin. Si li oi apré, pa bon. Si li oi apré, apré. Kan li fini mor la. Ouais. Si li oi la. Oubien sinon, fo mèt sa par ékri devan huissier. Ah, fo signé, fo signé, fo signé, hein. Ouais, parske sinon, pa konfians, li lé mor. Ouais. Sinon, in moun, ou trouv toujour in moun va dir, ah non, non, fo pa fé sa, fé. Ah, ben, bien sûr. Non, parske moin la viv éré dan ma vi. Ouais, mon lanfans lété maléré. Ah. Mé bon, an mèm tan, mon lanfans lété maléré, sété in apranti de la vi, parske zordi, mi toush in ti pé a tou, ben, ou konpran, sé la vi dir, la, pou sa, moin, zordi, i fé pa mal de trik. Ouais. É ben, konm mi di, moin néna mon ti fami, mon madam, mon marmay, mon ti zanfan, ben, zordi, moin sé in maléré. Ah. In maléré, in om konblé. In Malboro. Voilà. Moin té, non, moin lété maléré. Hein ? Moin lé devni in Malboro. Ben, zordi, moin sé in maléré. Ah bon. Ou konpran ? Voilà. Donk, on met les cartous. Konm di banna, mi pé mourir trankil la, sé in instan, non ? Ah oui. Eh, ils sont durs, ces carottes, hein ? Oui. Ah, ben, je me demande s'il faut pas les faire plus fins. Là, ils sont durs, hein. Oui, ça va, hein. Ou sinon, tu sais, tu peux faire un peu comme ça. Ça avance ? Ça avance, ouais. Eh, faut déjà effeuiller les oignons. Ouais. Parske la, ou koup pa lé zoignon, ou éfèy, hein. Voilà, sé sa. Effeuiller les oignons. Mé té koné pa moin, zoignon avèk fèy. Mi ékout le chef, hein. Hein. Ouais. Hein, pétèt ou anlèv lé pétal. Voilà, sé sa. Hein ? Sé épayé, non ? Exactement. Sé pa kann, sa ? Hein. Ah, kann i dépay. Kann i dépay. Ouais. Té, kisa la alim dofé la, té ? Hein ? Mustapha, non ? Zoignon vèr, sa, sé haricot vert. Haricot vert. Haricot vert. Ou koné ke haricot vèr konmsa la, hein, sa lé pa bon ditou pou la gout. Ah bon ? Demoun na la gout, i manz pa zariko vèr. Ouais. Ah bon ? Non, non, zariko vèr lé pa bon ditou pou la gout. Donk, moin, mi manz pa ditou. Non, mé la pa di pou gouté, hein. La di pou manzé. Oui, mé pou la gout, domoun na la gout. Ah bon ? Domoun la lé monté d'asid irik la, pa bon ditou, ah, pa bon ditou, ditou. Bin, gou pa sa, alor. Bin, vo myé na fé in pé plis dolo konmsa la, in, lé kourzèt. In ? Kourzèt, ouais. Bin, kourzèt. Eh, ou koné kourzèt la ? Piman gay, bann trik konmsa, pétèt ? Voilà. Mé kourzèt la, in, sé in afèr lé sinp, sa, in. Na rienk dolo dedan la. Ba oui. Oui, oui. In ? É apré, èske in kourzèt na lo gou ? Ah, na lo gou. Si. Non, mé fransman, in, nou di fransman, konmsa, pétèt pa. In. Mé apré, mélanzé avèk in lot afèr, oui. Oui, in. Li fo rienk in morso la mi d'pin. Ou tranp ali in pé kari, ala, li pran lo gou lo kari. Mé lo kourzèt li mèm, in. Ou di sa ou ? Non. Ah ouais ? Bin, kisa i invant kourzèt ? Ah, mé, anfin, zistoman, dolo la pa in gou, an fin de kont, normalman. Ouais. Logiquement. Bin, mé na plis dolo, li, 90 % dolo. Ba, exactement. É sé moin, mi èm dolo, in. Voilà. É dan tan lontan, é bin, ou koné poukoi domoun té mèt pomdetèr dan kari ? Pou fé la kantité. La kantité, oui, bin, pou gingn donn manzé tout domoun. Ah oui, ouais. Ouais. É bin, kourzèt la, in pé parèy, li, oui, mé pou gingn la kantité osi, in. Bon, par kont, néna in afèr lé bon, lé bien, sé karot. Karot. In ? Ah, sa, voilà. Sa i fé gingn lo tin, sa. Moustapha, tu sais que carotte existe depuis la nuit des temps ? Ouais. Hein ? Si tu le dis, c'est que c'est vrai. Depuis les premiers Égyptiens, ils utilisaient la carotte. Ah bon ? Hein ? Eh ben, oui, parce qu'il paraît que la carotte donne un bon teint. C'est vrai ? Ouais. Ouais, ouais. C'est pour ça que les chevaux en bas, ils aiment bien les carottes. Hein ? Et les Chinois aussi, là, on a reçu des Chinois ici, chez nous, là. Ils disent que là-bas en Chine, on utilise beaucoup, beaucoup la carotte aussi. C'est un légume qui est utilisé dans tout le monde entier. Ouais, ouais, la carotte, hein. Sa i plish pa, sa. Bah oui. Li la di, li Malboro. Li plish pa. Li la fine plish, li la fine fé koi ? Moin néna manèv, i travay mal. Tro tar. Kosa li la fé ? C'est pas moi qui a fait ça. Toi, pé koup ali an rondèl, la, binom, koman la ? La, ben, eh, t'as pas un bol où tu vas mettre ça ? Si, si. Avèk la po. Avèk la po, té koup ali an rondèl. Amoin, lo matin, mi plish pa, moin, par kont, moin. Non, mé Bernard, lé tro gro, la. Ou la fé in ji avèk ? Bernard, ou la fé in kouto. Non, tro gro, la. Ah non, tro gro, hein, regard. Non, mé bon, sa. Non, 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 jamais, hein. Ah, ok. Fo pa i andir apré. Non, regarde, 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 regarde koman Moustapha, koman li fé la, hein, tu vois ? Bernard, tro bèl. Moustapha, dans la tajine et tout ça, tu sais faire un petit peu tout ça ? Je sais faire, ouais. Ouais. Et on met aussi des courgettes aussi dedans, des carottes. Eh ouais, si c'est un, tu peux mettre les carottes dedans. C'est un tajine à base, ça dépend le tajine. Oui. Comment tu le fais ? Si tu le fais à base de légumes, oui, ce qui se marie bien, c'est les carottes et les pommes de terre. Oui. Par contre, tu peux faire au raisin, aux oignons et au raisin. Hop, pardon, ah ouais, je vais tomber le truc, je vais prendre. Et il faut vraiment un plat spécial pour ça ? Non, mais vous savez que le tajine, c'est la même chose que ce que vous faites, hein, comme le cari, hein. Ah bon ? Oui. Ah ouais, mais il y a des cuissons. Seulement que nous, on rajoute des légumes, hein, mais c'est la même chose, hein. Voilà. Ah ouais, d'accord. C'est une sorte de ragoût, hein, un tajine, hein. Ouais, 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 ouais. Voilà. Ouais. Hein ? Mais avec des petites épices aussi qui fait un petit peu, voilà, c'est les épices marocaines qu'on rajoute, qui font le truc, la différence. Voilà. Voilà. Autrement, c'est la même chose, hein. Ouais, ouais. Parfait. Ma koné fèy krevèt. Ah bon ? Ben, ou koné bann ti sashé krevèt miniatir la, kan ou ashté la, pou rajouté dan lo bann krevèt. Ouais, ouais. Parske sa, kan ou fé kui, ou trouv pi rien dan marmit. Ah. Oui. É donk, amoin, ou koné, mi anlèv tout, moin. É la, ou sa nétoiy tout lo krevèt, inn par inn. Oui. Ou la pa vi Jean-Claude Castillon la dernièr foi, kosa la di ? Castellon. Castellon, excuse-moi, Castellon. La di konmsa, i nétoiy pa krevèt. Ben, la, ah, dedan. Mi gingn pa, moin. Ah. Ah non, mi gingn pa pou di konmsa, sa mèt sa dan kari konmsa, lé, koné, la pa apri anou konmsa. Donk, du kou, koné, chut. Ben, hein, èske bishik osi ou nétoiy ? Ou anlèv lézié ? Ah, moin, si falé tir la tèt, mi té tir, moin, mé na tro, oui. Ah, nétoiy tout alor. Ben, si falé, oui, mé non, apré, na dé shoz kan mèm. Ah. Kan ou anlèv la tèt lo bishik, sé pa kosa ou manz, manz pi rien. Ouais, mé la, dan lo krevèt la, koman fé nou la... Alé, bon, hein, regard, ma la anlvé, hein. Ah. Mé lo problèm avèk bann ti krevèt la, kan ou fé kui ali, la pi rien dan marmit. I pèrd, la pi rien. Ah bon ? Ouais, mi sé pa koman... La proshèn foi, fé in sos, in bouyon, non, mé mi pans ke li va zis... Li va mélanzé sa, alor. Voilà, li va mélanzé. Mé bon. Ou fé la kantité. Ou fé la kantité. Voilà. Mé bon, alor, bon, mi sava banna, alor, hein. Ok. La, nou ariv o final, la. Ben, na bonpé de légim, la, hein. É nou, la, an karèm, nou tout la, on diré, hein, parske la, ben, ékout, sé la semèn sint, hein. Hein ? Eh, lé gars, atansion, hein, may pa zasièt karton, sé kashé, la, hein. Ah. Ah, sé lo gou, té. Nouvo péi. Coupe en petits morceaux les champignons, coupe en quatre, tu vois. Ouais, ouais. Ah, si. Car il y a pas beaucoup, comme ça, ça fera beaucoup. Technique mélangée. Mi mèt lo ri o fé, toujour. Ah ouais, mèt dori o fé, la. Ah oui, konm dabitid. Tout le tan, sé ou mèm ki mèt dori o fé, alor. Ah ouais. Mé bon, OK. In boutèy rom dan son la min. É kan ou travay, ou shant an mèm tan ? Ah si, toujour, toujour. Moin, mi èm bien ti morso, moin. Momon di amoin zantiman, mon zanfan, la pa moiyin pou té fé otroman. La pa moiyin, sa bann ki di azot momon, i fo pa zoué ansanm gouvèrnman. Moin la di ali momon konsol atoué. Moin la di ali momon fo pa ploré. Sinon té risk a fé mor amoin. Tu veux que je coupe ça ? Ouais. Non, non, momon. Eh, c'est comme ça. Des gros morceaux comme ça. Comme ça, non, non, c'est pas comme ça. Non, là, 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 là. Non, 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 non. Allez, vas-y. Vas-y. Oh, pardon. Là, allez, le bois, c'est bon, tu mets. Après, les feuilles, tu comprends, un peu comme ça. Parce que ça, quand lé kui, i tonm, hein, ça devient petit, tu vois, inutile de couper. Oui, mais ça, tu vas le laisser gros comme ça ou moitié ? Oui, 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 oui. Ben, c'est ça. Ah, moi, je suis là, comme ça. Ouais. Ah ouais, allez, vas-y. À la façon Mustapha, les gars, hein. Non, à ta façon, non. Moi, je suis... Non, mais là, c'est le rapport, là. C'est le rapport. Qu'est-ce qu'il faut mettre encore ? D'ailleurs, la prèsk fini, la. Non, mé sa, sa fé pa di pa fé. Sa fé kont, sé spésial. Sa, sé vré. Sé spésial. Il faut laisser le chef. Sé spésial. Attends, on va présenter les plats. Ça, lé super. Bon, on va commencer par les... Ça, lé super. Ça, les oignons, effeuillés, éplumés, ouais, écaillés, et épétalés. Quand on enlève les pétales, c'est épétaillé, non ? Je sais pas, non ? Enlève les pétales, quoi. Bon, la, kosa ou sa fé avèk sa, la, Tikok ? Alor, ben, nou prépar in ti kou. La, konmsa. La. Voilà. Apré, ki lé konon, momon. É sa, na dé sézon, sa, piman gay, oubien tout lané, sa ? Tout lané. Tout lané, na piman gay. Ah, oui, tout lané, ben, épi, ben, kréol, la pèrd in ta, sa. Hein. Non, la pèrd in ta, donk, lé in pé domaz, koi, hein. Ouais, ouais. Non. Mé nou, nou rovien, Malboro, i fé rolèv tout lé vié zafèr La Rényon, parske La Rényon, sé mon il, mon il, mi yèm. É mi èmré bien ke lé plis rokoni nout produi, nout lansiènté, mèm mon marmay, tousa, ben, nou ropran azot. É banna i manz, hein, i trouv lé bon. Ah, hein. Konpran ? É fo dir ke ou plant bonpé ou tout bann légim konmsa la, hein ? Voilà, moin, mi plant, mé akwaponik. Akwaponik. Alor, èksplik in ti kou. Sé koi ? Alor, lakwaponik, sé in sistèm d'agrikiltir avèk lé poison. Ah bon ? Oui, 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 sé avèk lé poison é ladan ou néna du bio, parske tousa, sa lé bio, par kont, sa i sort la kaz. Ah. Sa sé du bio, hein. Ah. Sé du 100 % bio. É sa sé o fimié de poison. O fimié de poison. Ouais. Non, non, parske Mous, moin té koné le fimié de sheval, le fimié de bèf, le fimié de poison, té koné ou ? Non, je connais pas. Ben voilà. Tu connais pas ? Ah, le fumier, c'est quand tu manges le poisson, puis il reste le truc. Non, non, le caca poisson, le caca poisson. Mais comment tu vas ramasser le caca poisson ? Tu vas le chercher dans l'eau ? Le fumier poisson. Non, non, parce que mes tantes, mes tantes... Hein ? Tu mets ton tuba, tu vas au fond. Non, la plante, elle est dans l'eau. Eh, comment je coupe ? Toi, tu épluches comme C'est pour une salade. Ah ouais, d'accord. Petit, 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 petit. Voilà. Alors, Tikok, oui, yes. Cette histoire de aquaponie ? Aquaponie. Aquaponie. C'est une agriculture avec les poissons. Ben, la ou sava 15 jours à Maurice, é ou rovien isi, ben, le poisson, ou la pa bezoin arozé. É lé poison... Pourquoi, i aroz lé poison ? Ah non, lé plant dan lé poison. Lé plant, lé plant, parske lé dan lo. Mé si i pous dan lo déza, ben. Épi, ben, sé in téknik pou fé dé boutir. Ou koné, kan ou fé in boutir, défoi, lé zafèr i gingn in kou d'solèy, i krèv. Ouais. Mé dan lakwaponik, ou fé dé boutir. C'est-à-dire, c'est planté dans un bassin. Ouais, ou pran in ti bout de boi. Voilà, avèk du scorie, c'est dans du scorie, c'est le support pour pouvoir planter dedans. Voilà. Mustapha, tu as goûté ? Ouais, ouais. Et alors ? Il est un peu amer. Il est un peu amer. Je sais pas qu'est-ce qu'il va faire, Tikok. Une salade. Une salade avec ça, hein ? Non, parce que ça, tu vois, c'est la peau qui est verte, qui est amère. C'est pour ça qu'on a enlevé, donc il faut laver le... Il faut le laver avant. Faut le laver avant, alors. Faut le laver, après une petite vinaigrette, laisser... Vinaigrette, oignons, sel, un petit peu de poivre, comme pareil. Ouais. D'accord. Nou pé mèt osi du piman, voilà, si, des oignons, piment. Voilà, si i déranz pa lé zot. Je fais avec ça, les épluchures. Bah oui, tout bann déshé, mi mèt, mi zèt pou lé zanimo. Ah, pou sheval ? Bin oui. Poukoi banna i manz sa ? Sheval, kabri, volay, tout. É si banna lé mor ? Si la mor, nou trap, nou mèt si d'fé. Sheval, non, té. Eh, kui, nou trap, nou mèt si d'fé, ébin, pèrd pa rien isi. Ou la vi lo pri in sheval, mé... Ébin, zistoman, si la mor, sa lès manzé sheval. Il fallait que ça sorte. Eh, mé moin, mi sé pa koman, tu sais pourquoi ? Eh, moin, mi sé pa koman, parske... Ah, néna in pé i ariv. Ah, i fé noir la, tout tan dormi. Fatigé, zot la. Mé dan la nuit, sa manz sa, zot. La nuit, i manz sa, bin. Non, moi, j'ai été traité comme toi. Non, tu sais, je vais te dire une chose. On parle de... On va aborder un sujet sérieux, là. C'est pas la peine de filmer, écoute. Bon, ben d'accord, alors. Non, non, quand on aborde un sujet sérieux. Sa pou fé. Té, mi sa fé in ti rougay tomat. Oui. Alor, ladan, ma mèt piman blan. In piman kabri pou lo gou. Oui. In ti fèy konbava, in ti bout zinzanm. Dakor. É ou sa fé rougay tomat avèk sa ? La, mi sa fé mon ti rougay tomat. Dakor. Ou konpran, avèk in ti chop suey, in ti rougay tomat, i pas bien, ou konpran. Ah oui, pa mové. In piman la pat, bon, sa avèk kari tang. Kari tang. Kabri masalé. Ah. Ok, dimansh, moin la fé inn la, bann la fèy manz zot doi. Ah bon ? Ah. Vréman, la, kinkayri lavé in kamion lo doi, la, arivé la, gingn ashté inn lindi, hein. Yo, sa, lo frèr, kan i fé tang la, momon, si ou vèy pa, ou manz out doi. Ah. Ah oui. Ah bon, alors, hein. Et Mustapha, toi, tu as la patience, toi, parce que il faut couper les haricots verts par petits bouts comme ça. Depuis tout à l'heure, tu coupes même, tu coupes même. Non, mais y a pas de problème. Moi, je suis quelqu'un qui n'aime pas regarder les gens. Ouais, ouais. Même tu m'invites chez toi, si ça dort, là, je vais me lever, je vais faire la vaisselle, je vais bouger. Mais, je suis un mec qui aime bouger. Je vais t'inviter souvent, alors, hein, parce que chaque fois que j'ai une fête, je vais t'inviter, c'est la main-d'œuvre gratuite. Non, mais je suis quelqu'un de, j'aime pas rester là. Ouais. Quand il y a, hein, et quand je bouge pas, je dors. Quand tu bouges pas, tu dors. Voilà. Hein ? Donc, pour rester En tout cas, Tikok, dans ton affaire là, hein, le plus dur, c'est les haricots verts, hein, parce que regarde là, tout le monde a une vidéo avec les haricots verts là, hein, regarde là-bas. Pareil là-bas, hein. Ah oui, oui. Si moin té tousèl, moin noré... Là, c'est la suite, là. Ouais. Oui, c'est sûr. La, kan zot fanm i gard télé la, bin, apré, lo landmin, la, tout sa pran in fotèy asiz, avèk mon pé kouyon, la, fé kui manzé. Dan télé, i fé kui manzé, la kaz, i fé pa, hein. La kaz, pou fé zafèr. Atann, mé, oh. De tout fason, Gaby, vien in instan, on va dir si fanm, bon, bon, bon. Mé la, kosa ou fé avèk tout sa, bann produi shinoi, la ? Atann, la, mi sa prépar in ti pé lo krevèt, parske mi èm bien mèt asézoné in ti pé avan. Hein ? Konmsa, li pran bien dedan, parske chop suey, sé pa in afèr ke nou fé kui a in dégré infèrnal, ou konpran, sé shodé lo légim. Lo bi lo légim, sé de gardé lo vitamine ke néna dedan. Ouais, ouais. Ou konpran ? É si ou fé kui ali tro, di lo légim, vo mié nou ashté konsèrv, nou mèt dedan, tu vois. D'accord. Donc, ou asézone lo, voilà, mi asézone ali, konmsa, kan nou ariv, nou shanj. Donc, le légume, quand il est dur, c'est pas bon. Non. Non, par kont, il faut qu'il est croquant, le légume, quand tu manges. Ah bon, d'accord. Ah ouais, parce que là, tu sauvegardes le vitamine. Alors. Un petit peu la poudre manioc pour épaissir la sauce. D'accord. On prend pas beaucoup non plus, hein, parce qu'après, il colle trop à la marmite, comme ça. Là. Alors, mi mèt in pé de sos d'huître. É apré, nou romèt in ti pé dan lé zépis, hein, voilà, konmsa. Ouais. La. La, nou la bezoin de sèl. In pé de sèl. An plis, lé bon kalité, lé bon. Attends, moi, j'ai plus de travail, attends. Voilà. Vous voyez ? É luil de sézam, lé pa bonpé d'moun i mèt, ali, sé bien. Non, sé bon. Luil de sézam, on met pas beaucoup non plus. In ti grin konmsa, zis pou lo gou. Mé ali, sé koi ? Li donn lo gou, li donn koi ? Sé pou lo gou, lo gou. Bin, é i mari bien, lo gou lé différan. Lé différan. Néna d'moun i mèt pa, lé pa oblizé, hein. Bon, moin, sé mon manièr. É apré, nou mélanz bien konmsa. Ou lès ali in ti pé maséré avan. Mi lès in ti pé maséré. Mi shod mé, apré mi shod mé légim. Dakor. Mi frit ali, épi, bin, mi mélanz lé légim avèk, trankil. É sa, i fo fé an dernié, an dernié, kan sa pas a tab. Voilà, parske sa, sé in afèr i kui vitman, konm mi di azot, an 5 minit, krevèt, parèy, in. Ok. Voilà. Ok. É normalman, si ou fé la viann, lé myé mèt in pé soud karbonad pou atandri la viann. Ah bon ? Ouais, parske krevèt, nou mèt pa, in, sé in afèr vitman, vit fé, bim, bam, boum, lé bon, sa, in. Mé la, pou aswar, nou mètra pa. Voilà, si ou mèt poulé, pork, lé myé kan ou fé ali la, kan ou masèr, ou mèt in ti pé la soud bikarbonad, é lé super, super pou, i tandri la viann. Voilà. Ok. Bon, la, nou lès konmsa. Voilà. Apré, nou va gard. É konm na karay isi ? Oui, mé na in vié morso karay. Ah, mé lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Dan vié marmit mèm, sé bon manzé. Ah. Bin. Na pa de plas pou zot. Kosa lo vié kréol la di, mésyé Tikok ? Ou mèt de luil. Tank lo marmit i koz, tikatak, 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 lé pa bon pou mèt out viann. Pa bon ? Bin non, la viann sa kolé. Ah. La viann i kol o fon de la marmit. Ah, dakor. É tandi ke la, kan lé konmsa, li lé sos, sé sézi, tia, rouzir, apré nou asézone. Voilà. Tu vois, la, nou sava fé lo poulé, la, in ? Ok. Kan ou di, sé, il est pas en train de fabriquer une bombe nucléaire, il dit la vérité. Ouais, mé la vérité i fé mal demoun. Sé Gandhi ki di sa. Li té di, quand tu dis la vérité à quelqu'un, même si la personne, il est fâché avec toi mortellement, tu dois jamais lui demander pardon, car la vérité remporte toujours. Tu comprends ? Tu peux être misère, mais honnête, et riche, dégueulasse. Et c'est pas le pognon qui fait le pouvoir, qui fait le bonheur de l'homme. C'est notre amour, notre sagesse, notre générosité. Kan nou néna tout sa. Regard amoin, regard Jean-Claude, il a plus que moi. Ah, mé non ! Non, mé se soir, i parl avèk toi, la, sé pou sa. Ah, mais non, attends, connaissance de cause, ce soir, j'ai invité des gens qui m'a, jusqu'à présent, qui m'a fait du bien. Mon vieux tonton là-bas, il est arrivé, il a, jusqu'à aujourd'hui, dans la famille, attention de renverser. Moi, il est pas très familial, mais c'est un tonton toujours avec moi. Ah, oui. Laurent, c'est un camarade de la musique. C'est un mouton, il est pas agressif, c'est un bon marmay. Ah oui. Jean-Claude, dopi moin la koni, moin lé prèsk in star. Moin la koni Mustapha, moin lé antrin devnir in star, pétèt. Ah ouais, non, pas encore. Pétèt. Je l'espère pour toi, car tu le mérites, car t'es quelqu'un de très sympathique. Non, mais moi, j'espère faire un bout de chemin avec toi. Mais il y a pas de problème, tranquille. Faire des textes qui te plaira. Tu veux pas un texte d'amour ? Ce que tu veux, c'est toi qui décides. Déjà là, je te délivre une chanson de ma vie. Là, on a fait un petit enregistrement de ma mère. Et puis, ce sera pour un cher ami de moi. Et puis, voilà. Inch'Allah. Il y a pas de souci. Banna pou koz dési machin. Ouais, banna i koz for. Banna i koz for, ouais. Banna i koz for. É pandan se tan la, ou la, bin, ma fine fé, moin. In fo salad. Bin, ma fé in vinaigrette. Sé koi sé zom asi la, dan le travay ? Ah ba. Hein ? Eh, banna la atann, fine fé son salad, li lété la. Ba oui. Bin, konm di, pandan zot kozé, zot kozé, zot kozé, bin, moin, koné, mi okip amoin, moin. Ah. Bin, ah oui. Donk, sa la mèt la. Hein ? Bin, ma la fé égzaktoman konm mésyé Tikok la di amoin. Ouais. Li la di, fé in vinaigrette normal. Konm ou fé in salad, bin, ma fé, pi ma la mélanzé. Voilà. É par kont, lé bon, hein. Salad piman gay. Oui, é lé trè bon, lé tann. Non, vréman, lé bon. Ah, bin, omoin, la, ou koné le piman gay, sa va koi. Lé bon. É salad piman gay, i manz avèk in chop suey, krevèt, sa ? Mi koné pa tro, hein. Mi koné pa. Hein. Mé va manz avèk de ri konmsa. Lé bon, alor. Eh, razout in ti pé piman dedan osi, i doi pa èt mové, hein. Bin oui, ouais. Bin oui. Bin voilà, sé pré, hein. Lé bon, alor, ok. Alor, le poulé lé bon, la ? Li rouzi. Li rouzi, hein ? Ba, non, li rouzi, o bout di kont, mi sa fé ali o sos d'uit. Sos d'uit, alor ? Sos d'uit, sa. Ba, in ti shanzman, in ti shanzman. Voilà, lé tro fasil, frit. Hein. Donk, nou la fé in ti zafèr, in ti sos d'uit, in afèr konmsa. Sé ankor pli méyèr. Sa pou si in moun i manz pa krevèt, koi. Voilà, voilà, mé tout le moun i manz krevèt, la. Ouais. Non, madam Gaby, i manz pa sa, ou manz krevèt, ou ? Mi manz tout. Ah. Le poulé, le krevèt, le piman gay, mi manz tout. Ah. Sans exception. Mé bon, alor, ok. La, nou lès bien parske la viann, konm sirtou in transh, sa fé in tan, ou va dir. Kan li rouzi, li trap, li tourn. Ouais, mé sé pa poulé, sé pa ti volay la kour, sé dé ti kuis la trapé, mèt vit fé, dan la sa, hein. Ah. Sa lèv, la volay la kour, hein. Ben, alé, lèv sa dan la boutik, sa. Lèv dan la boutik. Alé, lèv dan le frizidèr. Dan le frizidèr. Sa se voi, hein. Ben, sa se voi. Ah oui. In ti volay péi, sa lé mèg, sa lé bien, ah. Sa la pa élèv dan léspas la-o, sa, non ? Mèm pa. Hein ? Pa élèv dan léspas la-o, non ? Ah, sa ti di, i yèm zot tout la, sa, ladan. Ah. Sa, mon ras ladan, sa. Ah, bon, alor. Ah, regardez les hypocrites se mêler à des pauvres gens. Mes pieds étaient mon seul moyen de déplacement. Alors il fallait marcher et marcher. Non, kafrine, plèr pa. Non, femme, ne pleure pas. Yeah. Non, femme, ne pleure pas. Non, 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 femme, femme, ne pleure pas. Ki ou dan moské, ki ou dan sivala, ki ou dan légliz, si néna la foi, tout pou arivé. Ouvèr o kouran, ouvèr to zita, ouvèr to la Bib, frèr, ki mon di atoué, ti santié la, pa bezoin suiv, sa maléré la pé viv dan vanité. Vanité la pé viv dan vanité. Sa maléré la pé viv dan vanité. Vanité la pé viv dan vanité. Elle est dans ma tête, elle ne m'abandonne jamais. Je la trouve encore plus belle quand elle s'habille en reggae. Elle me suit à chaque voyage loin d'ici. Elle est ma lady mélodie. Ça va bien, hein ? Ma petite lady, elle sait qu'il me plaît. Quand je vis à ses côtés, elle chante quand la vie me blesse. Et je chante à ses côtés. Oh, Kafrine, dans les endroits très, très gais. Jamais elle m'a quitté quand moi je m'arrête d'avancer. J'ai trouvé, elle est le soleil que j'attendais dans ma tête. Je la m'abandonne jamais. Je la trouve encore plus belle quand elle fait, je vais appeler. Ba, sa pa tourné. Non, la fini. Li té shanté laba, li la pa gingn lo tan tourné. Ba. É donk, konmsa, ou oubli pa, mi té si lo fé. Bin, ou koné, la mizik la, sé in médikaman, défoi, la, i fé oubli anou pa mal de shoz, hein. Ah. Kan ou fé la mizik, fo oubli rant kaz défoi. Ah bon ? Sé bon, sé bon. Ouais, ouais. Il est encore là. Alor, lé fasil de zoué avèk in gitar, i mank in fil. Lé pa évidan. Ah. É sirtou, i mank lo... I mank kèl fil la ? Bin, i mank lo dézièm. I mank lo dézièm, lo si. Ay, ay, ay. Mé in mizisien, kan mèm, i mank in fil, i zoué avèk, non ? Hein ? Normalman, non ? Éséyé. Mé la prèv, nou vien oir ali la, hein ? In mizisien la, in bon mizisien la. Mèm si i mank in fil, ou pé zoué, toi. Mèm in sèl fil, on fé, on... Mèm in sèl fil, oui. Fé in solis. Hein ? Mizisien rès mizisien, hein ? Ba oui. Hein, ou la vi sa ? Ousa ou parti dénish in mizisien konmsa, oh ? L'île Maurice, l'île sœur. L'île sœur ? Ouais. Hein, in kouzin ankor, alor ? Ouais. Hein, bonpé de kouzin isi. Hein. In bon gars. Mé an fin de kont, la, sé koi ? Gentil. La, lo dièz minèr. Doué. Ouais. Si minèr, mi. Et puis, voilà. Simple. Simple. Attends, je vais te dire quelque chose, hein. Mustapha, il a besoin de te demander quelque chose, là, tu vois. Quoi ? Ben, parce que tu es gentil, tu es doué, tu vois, et trop de mots gentils d'un coup, comme ça, non ? Mustapha. Non, mais c'est vrai. Je cherche un prêt. sa mèm. In zour, si ti vé bien, mon frèr, do dièz minèr, nou mèt in karé laba dan lé o. In zour, si ti lé désidé, n'alé Kanal Austral pou alé la-o, mous. In zour, si ti vé bien, mon frèr, nou va alé bat in karé. Ah, sé in sakré artis. La kolinn ki la-o. In zour, si ti lé désidé, la pa bezoin kas ton la tèt, néna in plas pou nou kanpé. Si la kolinn néna vi la-o, o lé long koman koko, sa lé dir koman dolo. Si la kolinn néna vi la-o, té. Lé long koman koko, dir koman bado, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Eh. Oh yeah. Sé ki la ? Ah, sa va, sa va, mi pa kolé. Mèrsi, mèrsi. J'ai un assistant. Il y a deux qui sont de ce côté-là. Ouais. Ou nora in zardin. Eh, c'est quand il faut que j'écrive mes mémoires. Mes mémoires de producteur. Ah bon ? Ouais, ouais. Il y a beaucoup. Combien de pages ? Oh là là, il y aura au moins 500. 500 pages. Voilà. Ça a commencé depuis quand, en tant que producteur ici à La Réunion ? Bah, depuis 2001, 2002, ouais, 2001, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Et t'en as vu passer du monde ? Actuellement, KDM Family, c'est combien d'artistes à peu près ? Ah, j'ai jamais compté. C'est une grande famille ? Ouais, on peut dire ça. C'est une grande famille, avec ce qui se passe dans une famille. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Parce que à la base, KDM Family, c'était bien, parce qu'il y a bien le mot family à l'intérieur, ça veut dire ce que ça veut dire. Bien sûr. C'est une grande famille, une famille d'artistes. Non, non, mais c'est vrai, quand on fait un truc, tout le monde met, comment vous dites en créole ? La main à la pâte. La main à la pâte, voilà. Voilà, même si on fait pas trop de pâtes, nous, hein, voilà. Mais bon. Mais sur tous les albums séga, c'est Alain Ramanisum pour les arrangements. Ouais. Donc, voilà, ben, chacun met un peu du sien, tu vois. Ouais. Et comment ça se fait, quand tu fabriques une musique pour un artiste, là, tu fabriques un petit peu ici, un petit peu à Maurice, parce que tu as toujours une petite touche mauricienne, bien entendu, avec Alain Ramanisum qui est avec toi, qui travaille avec toi tous les jours, Ben, écoute, souvent, tu vois. Ben, écoute, t'es gentil, tu me dis tu fabriques, moi je fabrique rien, en fait, hein. Tu fabriques rien ? Non, non, quand il s'agit d'un séga, c'est Alain Ramanisum qui crée la musique, qui fait tout, hein. C'est lui qui fabrique en réalité, hein. C'est lui le maestro. Ouais, c'est l'artiste qui crée et le producteur qui fabrique, non ? Oui, qui fabrique les CD, mais si tu veux, mais voilà. L'avantage que j'ai avec Alain Ramanisum, c'est qu'il fait la musique pour lui, il fait la musique pour les autres artistes. Ouais, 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 ouais. Ah ouais. Mais à chaque fois qu'il me fait un truc, que ce soit moi, que ce soit mes artistes, on est satisfait. Pour moi, c'est le meilleur. Ouais, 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 ouais. Et c'est toi qui l'as découvert, Alain Ramanisum, ou bien il s'est découvert tout seul, ou bien... Non, mais Alain Ramanisum, ben, déjà, avant de me connaître, il avait sa carrière avec Cassia. Oui. Et puis après, apparemment, il a présenté une maquette à pas mal de producteurs. Et puis, il est venu me voir et chercher le producteur de Benjam. Il voulait, ouais, connaître le producteur de Benjam. Ah ouais. Puis voilà, et puis on a commencé. Quand je l'ai rencontré la première fois, je lui dis un mot, je lui dis une phrase qui est restée dans sa tête. Je lui dis, « Toi, tu vas être un grand monsieur dans la musique de l'océan Indien. » Ah ouais ? Ouais. Donc, le seul truc qui me posait problème, c'est son nom, Alain Ramanisum. Je lui dis, c'est très long. Je lui dis, attends, on va te trouver un autre nom. Le lendemain, je reviens, je lui dis, non, on va garder ton nom, Alain Ramanisum. Ah ouais ? Même si c'est long, on va prendre le temps, mais tu vas voir. Ouais, ouais. Et ça, mais franchement, c'est un grand. C'est pas parce que c'est mon artiste ou un truc comme ça. C'est quelqu'un de doué. C'est quelqu'un, malgré le niveau qu'il a atteint, malgré le succès qu'il a atteint, il est toujours le même, il n'a pas changé. Toujours le même depuis le premier album. Sa famille à Maurice est devenue ma famille. Quand je vais à Maurice, je vais chez lui, sa maman prend soin de moi. Mamie Thérèse, son frèr osi. In ti koukou pou son frèr, parske a shak foi li apèl, li di son frèr lé fan de Kanal Austral. Ouais, ouais, sé vré, in fan de slow osi. Ouais, ouais. Désiré. É tout la fami Ramanisum, tout la fami Beg é Chaniok, la fami Dolora. Franchement, je suis content de connaître ces deux familles-là à Maurice. Et là, maintenant, la famille Samuel, la famille Henry, que je connais à Maurice. Et des grands, tu en as eu beaucoup, toi, pendant ta carrière ici, hein. Et ça a commencé, bien entendu, il y a pas mal de temps de ça aussi avec Benjam. Mais il n'y a pas que Benjam, il y a aussi des artistes comme Ségaël, par exemple, comme Giovanni, par exemple, hein. Oui, il y a Ségaël, Giovanni, Misty, Manu Cadet, Hervé Imbert. Il faut pas que j'oublie quelqu'un, hein, car c'est pas ça, hein. Non, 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 mais franchement, j'ai eu de la chance quand même de rencontrer des personnalités. Est-ce qu'on peut dire que c'est de la chance ou bien c'est toi qui as une main en or, que à chaque fois quand tu prends un artiste en main, parce que c'est comme ça qu'on dit dans ce jargon-là, eh ben, l'artiste, tout de suite, se fait un nom, tout de suite, parce que, est-ce qu'on peut dire que toi, tu es ce personnage qu'il faut côtoyer, parce que ce personnage qui te trimballe avec une chance pas possible et qu'il faut absolument connaître, hein ? Non, non, mais moi, je pense que déjà, les chanteurs ont eux-mêmes, ils ont déjà une capacité énorme. Donc moi, ce que je fais, c'est le suivi. Quand j'enregistre, de A à Z, je suis. S'il y a des paroles que je vois que c'est pas ça, je leur dis. S'il y a un truc, je suis toujours là pour conseiller, et cetera. D'accord. Et on fait un travail d'équipe et c'est ça qui fait la réussite. Mais je peux pas m'attribuer cette réussite-là, car elle est familiale. D'accord, alors. Bon, on aura encore l'occasion d'en revenir tout à l'heure. Ouais, y a pas de souci, ça sera avec plaisir. Ok, bon, on a du monde qui est arrivé là. C'est qui ça ? Ah, sa boug la di, fanm komann pa lo zonm la, sa, non ? Koman i lé ? Monsieur Gaby Laï-Kune, Céline. Lé la mèm. Alors, lé la mèm ? Ça va ? Hein ? Alors, divors toujour pa fé pou lé shien ? Ah oui. Lé pré, poulé ? La, mi rousi ali, fé bien la sos, apré mèt in ti pé dolo, fé kui ali, in ti pé de poud maniok pou li rousi in ti pé, déglas in pé marmit la, de la koman li frit. Ouais, ouais. La, mi sa déglas ali, moin la. Ok. Ou voi ? Voilà, in ti pé dolo. Bon, sé pa li i port la piès zordi solman. Non, laba i port la piès. Hein, sé lo chop suey. Ah oui. Ok. Oui, mé lo chop suey sra. Lès amoin gard ali. Sé vit fé, sa. Ouais. Oui, sa la shanzé, hein. Oui, Mustapha, shak foi li vien, i fo li gard in kou, li look sa, li. Ah, on diré li èm bien manzé, non ? Hein, sé in boug la bon lapéti, sa. Sa bien manzé, li, talèr. Bin, lé bon. An tou ka, nou na lo bon viann pou li, tout. Nou na lo bon. Ouais. Sa bien manzé. Bin, na, ouais. Lé bon, kosa i fé ? Otan fé rougay tomat ? Rougay tomat. Ah bon ? Ouais. Hein. É rougay tomat, sa i manz avèk chop suey ? Ouais. Hein ? Pa de problèm, sa. Bin non. Lo salad lot koté la, mi koné pa tro. Bin, nora poin de problèm, va manz ali, hein. Va manz ali osi. Bin, é, na moun i gard amoin, i di konmsa, té aou la, madam la ? Trouv amoin dan shemin partou la. Hein. I di, té kroi ou té in bèl madam. Hein. La di, ou manz in ta, ouais. Mé ou lé pa pli gro ke sa. Non, mé ou grosi sa figir la, jou droit, jou gosh. Ah bon ? Ba oui. Ah. Bin, normal, rogard koman ou film amoin pré, hein, k'ou rant pa dan mon né. Sé bon. Ah, la, bin, rougay tomat la, atann débordé. Hein, lès pa in ti morso la po tomat dan koin pilon, hein. Ou koné kosa i vé dir, sa, kosa i vé dir, morso la po tomat dan koin pilon la, hein ? Kan domoun i di aou konmsa, hein, ti kok, ou koné ou, kan domoun i di aou konmsa, ou rosanm parèy in la po tomat dan koin pilon la ? Zisteman, tomat dan koin pilon, pa bon sa. Pa bon sa ? Bon sa, pa bon sa. Sa in vilin kozman sa, non ? Fo tir ali, bin, sinon, di aou, donn sa de la pi tomat dan koin pilon. Ah. Vé dir la poin rien pou la. Ah, bon. Sa in boug lé radin, i di sa normalman. Ah bon ? Bon, mé la, sa ou fo rougay tomat, moin, alor, hein ? Ah, fini. I boi pa bonpé d'luil, hein, apré mi sèrv pou tout, moin, hein. Ouais. Bin, konmsa. Ti pé d'luil la mèm ? Ah non, sé sa, moin, konm, bin, toultan, konm mi di aou, mi manz pa gra, é lé pa tro bon manz gra. Ouais. Bon, pou lo kor mèm, hein. Donk, bin, toultan mi répèt sa, donk, nou la di, té, momon, toultan di mèm zafèr, mé sé lo pir vérité, sa, momon. Mé bon. Mi komans touzour par lo karot. Karot lé pli dir, donk fo komans avèk li avan. Bin, mi shof mon karot déza. Ouais. Konm mi di aou, i fo pa fé kui, hein, zis 2 minit, késtion de 2 minit. É ou mèt pa in ti pé d'sèl kan ou shof ali, rien ditou ? Bin non, mé la, sé lo siav, lo siav, lo salé. Ah bon, dakor, ouais. Tu comprends ? Voilà, donk, sinon, a mèt de sèl, Mé apré, lé pi bon, li. Ouais, ouais. Bin, mi kolor ali touzour in ti pé, atann in ti pé. Ah, mi kolor ali, pran in ti pé lo gou. Ah, ou mèt in ti pé siav tout suit, alor. In ti pé, pa bonpé, in ti pé. Ah, dakor, alor. Ah, rougay tomat, lé bon, fini ? La fini lo rougay tomat. La fini ? Céline, nou rajout lot tomat oubien nou rasé ? Ah, rajout, rajout. Rajout. Bien piman. Ah oui, i èm bien. Céline, i èm piman ? Ah oui. Ah. Bon, nou rajout lot tomat. Ah, bin non, bin anlèv in pé, pa débordé. Oui, parske kan la fine plin, la, i fo pa rajouté, lé tro plin ankor, non ? Non, rajout. Hein ? Non, i va débordé. Débord pa, li. Ouais. Débord, débord. La di débord pa. Débord pa. Bon, bin, débord pa, alor. Ou koné son afèr, li. Ah. Sa, sé lo pilon. Ouais. Lo kalou, voilà. Bon, ou koné alor ? In pilon, lot kalou. Hein. É sir sa ? Oui, oui, lé sèrtin. Pa konèt. Ah bon ? Ou lé sir sa, pa lé bann Morisien i apèl sa otroman, mé anou, nou apèl sa. La, la fini, la, lo karot. La, sa mèt koi, la, lo... La, mi mèt lo kourzèt. Lo kourzèt, alor, hein ? Parèy, hein, nou rajout pi luil, lé gra. Lé bon, pa bezoin plis ke sa, alor. Ouais, nou la rajout dedan, nou shanj dedan. É ou fé inn par inn, hein ? Inn par inn. Apré, nou mélanz ali. I rant pa, i rant. Atann, néna ankor dé, troi ti bout la, atansion. Épi la, di konmsa, i fo pa ou mèt, fo pa ou mèt in morso tomat dan lo koin pilon, di. Voilà. Pa tomat dan lo koin pilon. Inpékab. Voilà, lo sérié, koné son afèr, li. Pa débordé. Bin, hein, apré tou, sa son pilon, sa, li koné, li. Ah bin, zistoman. Hein ? Sé pa lé not, sa, hein. Bin. Ali tousèl, li koné la kapasité ki rant dedan. Voilà, bin. Eh, momon pa di aou mèt pa tou, i mèt zamé in kuiyèr de sé pilon ? Non, la pa di amoin. I paré, i port pa shans. Sa, oh la la, ah bon ? Oui, mé sa, sé in mové zafèr, sa. Ah. I poz pa in kuiyèr dési in pilon. Ah bon ? Lo pilon, bin, i poz la kuiyèr, sa, sé zafèr malbar, sa, ankor, sa. Ah, de, ouais, mé kisa i di sa ? Malbar, sa, bann zafèr konmsa. Céline, gout in kou si néna d'sèl. Ah, moin, lo goutèz. Bin. Té piman ladan, papa. Néna ? Par kont, de sèl néna, hein ? Néna. Inpékab. Donk, lé bon, alor. Té piman, lodèr, ou koné tout suit. Eh, li lé la toultan, la, li mèt touzour in ti pé tro d'sèl, li. Bin. Non, lé bon, la. Lé bon, lé sèl, la. Zis, zis. Mé la, sé pa moin i mèt de sèl, sé mésyé Tikok i mèt. Ah, bin voilà, Tikok Malboro. Malboro. Hein, Tikok di Malboro, oubien Malboro di Tikok ? Mi koné pa, moin. Tikok di Malboro, oubien Malboro di Tikok ? Bin la, mi koné pi osi, moin, la. Hein. Bin oui, fo dir, bin oui, Malboro di Tikok. Ti apèl Tikok lontan. Non, i apèl Malboro. Malboro. Ah. Malboro, lé ni Tikok. Apré, konbien d'an osi ? Ah, bin, va ni ti poul. Ékout, la, li antann pa sa laba, la, on va voir, hein, si antann sa, la, hein. Li antann pa. Konbien sa soi Gabi, Gabi lé antrin de... Eh, si Gabi la antann anou, Gabi sa fé in morso la dsi. Mé bon, vo mié pa, hein. Bin, vo mié pa, parske Gabi la, li, a shak foi li antann in afèr, li fé in morso, hein. Dèk son madam i di in afèr, li ékri si in bout papié, domin, nou antann dan radio. Ah, li anrozistr, li anrozistr, lé la, lé la, lé la. Ah bon ? Tikok i vien ti poul apré. Bon, moin, mi di in ti kou, alor. Bon, la di konmsa, hein. Eh, out madam la di sa, hein. La di, dèk i di in afèr, sou la antann la, hein, ou fé in morso avèk. Mi anrozistr ali, apré, mi fé sa. Hein, é sa, morso Fanm komann pa lo zonm, la, hein. Kan ou la ékri sa, ou ? Ah, sa, na lontan, lontan mèm, sa. Ah. Sé bann promié débi. Mé té koi, mi té sort an 82 a Paris. Ah ouais. La, moin la vi bann Bann fanm komann pa lo zonm laba ? Oubien plito, bann fanm komann lo zonm ? Komann lo zonm. Apré, é la, ou la sort morso. Apré, moin la fé Fanm komann lo zonm. Ah. Ou koné pa sa, don ? Ah, hein, Fanm komann lo zonm ? Oui, O Mon Dalon, lo tit. Ah, O Mon Dalon. Ouais. Ah, la, ladan, i di Fanm komann lo zonm ? Prétan, hein. Prétan komann lo zonm. Prétan. Ah, dakor. Lé pa sir, pa sir, hein. Mé la, lo dernié morso, i marsh bien, la, sé lo morso Le Chien, la, Divors pa fé pou lé shien. Lé vré. I marsh bien, morso la. Ou koné, si néna in afèr la, vo mié divors. Ah. Lé trankil. Ouais, ouais. Shakinn sa zot koté, pa bezoin batay, sinon sa i mèt la kord dan lo kou, néna i mèt la kord. Bin, ah ouais, ouais. Sinon sa, la Rivière de l'Est pou zèt lé zafèr, mèt la kord. Eh, Divors pa fé pou lé shien. Ouais. Aktièlman, sur YouTube, hein, lé zan i tap Gaby Laï-Kune, Divors pa fé pou lé shien, i trouv tout suit. Tout suit, ah oui ? Ouais, amoin la mèt. Ou koné ? Ouais, amoin la mèt lo morso sur Internet. É sé sa, bin, a shak foi i trouv amoin, i di amoin, ou la sort in nouvoté, mi di non, lo nouvoté pankor sorti ditou. Eh, bin, amoin la mèt, moin, lo klip sur YouTube, tout. Donk, banna i di, zot alé voir, alor. Mé ouais. Lé bon, alor. Pa de problèm. Ok, alor, nou sa oir in ti kou Tikok, Malboro, Georges, Mésyé Enguerrand, É la, kosa ou fine arivé la ? Tikok i tourn. La, mi shant lo zariko. É té rès in ti pé kourzèt laba, ma mélanz avèk. Ah bon, alor. Pou moin, lo kourzèt i fé in ti pé dolo, i évit amoin. Donk lé dé lé konpatib, alor ? Lé dé lé konpatib, sé apépré lo mèm kuison. Ah bon ? Ou konpran, ben. Dakor. É la, apré, ben, nou kontinié lo sodaz. É apré, nou fé in ti mélanz, voilà. Lo sodaz. Hein, mé, hein, ou koné lo sodaz, sé koi, ou ? Ah, mi koné pa, moin. Ou koné pa lo sodaz, sé koi, ou non ? Mi va aprann. Mé, ah, sa, non, mé sa, li mèm, li invant zafèr konmsa. Ah ouais ? Lo sodaz. Ah, ben, sé koi, Malboro ? Hein ? Voilà, lo sodaz. Lo sodaz. Voilà. Sodé lo légim. Hein. Mé li, li lé de Maurice. Ben, ou sa koz kréol konmsa avèk li, koman li va konprann, hein ? La, moin pé fé in sodaz lo légim, la. Ah. La, ou pé konprann mintnan, la, non ? Oui, la, ou pé konprann. La, ou pé konprann, la. Hein. La, ou fé koi, la ? La, lo poivron, lo zoignon é lo zinzanm. Ah, lé zoli, sa, hein ? Ah, mé sa i donn lo gou. Sé in bèl koulèr, sa, hein ? Sé la lo gou i komans i rant, la, hein. Lo gou i komans i rant, alor. Sé li, i sa abiy lo bann légim laba é lo korin. Ah, dakor. Ou konpran, avèk lo sos d'uit, sé plis li i relèv tout lo gou, la, tu vois. Hein, ben. Hein, a mon avi, la, té laba, la, hein, néna in afèr fine abiy bann la, non ? Bann, tout bann la, gard tout bann la laba, la. Apré, in afèr fine abiy azot, la. Bann lèspèr kui, sa. Hein, lèspèr kui. Bann lèspèr kui. Sé lèspèr. Lèspèr kui. Lèspèr kui. Ah ouais. Ouais. C'est des experts en cuisson, hein ? Voilà. Voilà. Sé sa ti gout, sé Master Chef, nou, la. Voilà. Ouais. Sa, sé lo brèd, hein ? Sa, sé lo ti brèd. É lo brèd, ou mèt an dernié, hein ? Parèy, la, mi fé ali, apré, nou mélanz dan lord, parske moin néna lo krevèt apré. Ouais. É apré, mélanz tout apré. Ah, rouzir in pé. Apré, i asézone, hein. Voilà. Donk, in ti chop suey konmsa, lé pa tro konpliké a fèr. Non, lé prèsk a la porté de tout le monde. Lé prèsk, mé sa, lé a la porté de tout le monde, parske lo légim, si ou néna in ti fami, ou pa bezoin mèt bonpé. Ouais, ouais, ouais. Nou, nou mèt an konsékans, nou lé a 10, tu vois. Hein, kosa mi sa di aou, ou la pa bezoin avoir in pé lé zié gansé pou gingn fé chop suey. Non. Lé a porté de tout le monde. Mèt lamour dan sak zot i fé. La bezoin rienk in pé lamour, alor. In pé d'amour épi plin de bone shoz mélanzé avèk, i fé ke bon. Lé bon, alor. Sa, kan ou néna in bon boug, in bon fanm avèk, ménaz i dir toultan. Ouais. Mé si ou néna in boug i fé lo kouyon, in madam lé volaz, mé la, mon frèr, la, lo bato i savir. Bato i koul. I koul, i koul, i koul, hein. Titanic li mèm. Ouais, ouais, ben. Mé la kuizine parèy. La kuizine lé parèy, hein. Lé parèy, lé parèy, lé parèy. Épi sa, in afèr lé sakré, manzé, ou konpran ? Ouais, ouais. Parske manzé, na demoun na poin, i manz la bou. O kontrèr, in ti pansé pou tout sé jan maléré ke la poin si, si pou manzé. Lézot péi dan la gèr, in ti pansé pou lé zatanta la u. É ben, ékout, nou gingn pa fé rien, mé lo kèr lé la, ou konpran ? Ouais, ouais. Parske, ben, pou dir azot, ou voi lo monn, dan kèl monn nou viv zordi, dan kèl monn nou déba. Ouais, ouais. Alor, nou kréol, alon sov sa ti rès, konm di Joël, hein, pou nou gingn, Joël Vigne, in ti koukou ali. Voilà, Joël. Hein ? Mi di azot, Joël, konm ou di, alon sov sa ti rès, pou nou gingn rakonté. Ouais. Parske lo tan lé an détrès. Nout ti zil lé an danzé, si nou manz pa, ou konpran ? In ti koukou a Joël Vigne, la, ki rogard anou, Tampon, laba. Ok. Hein ? Ok. Épi, mi èmré bien rankont in zour mésyé Joël Vigne. Ben, nou va apèl ali. Parske mi ador sak ou fé, é mi èmré bien ou fé in ti tèks pou moin, si ou gingn. Parske bann tèks. Eh, la pa moin demandé, aou la demandé, hein. Ou koné pa si sa li gingn fé pou. Son bann zistoir lé zoli, non ? Ah, lé zoli. Parske ou konpran, i parl La Rényon, i parl sak nou néna devan. Parl tout sak lé bio. In pé konm ou, hein. Oui, voilà. I èm lo bio, li, ben. Voilà. Lé bon, alor. Bon, mésyé Joël. Donk, lo brèd lé fine kui, hein. Voilà. Prèsk. La, ma lès mésyé Vigne de koté, sinon mi manz pa brèd, moin, la. Lé bon, alor. Mésyé Gaby, dan tan lontan la, néna in pakèt morso ou té shant, mé néna in pé d'moun i koné pi kèl morso avan ou té shant. Donn anou in ti lèr, inn la, sèt avan ou té fé la. Atann, ma shant aou in morso. Hein. Ay, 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 ou koné pi ? Non, parske moin la pa in instriman dan la min, sé sa ki zèn. Ah, dakor, mé lé pa grav. Eh ben, fredonn in bout pou nou, sèt nanana, nanana, nanana. Ah, sé sa alor. Ah. Ce matin, arèt avèk sa gaté. Talèr sa va malaté, mé ti rien. Tou lé zour, moin mèm lé devan té. Kosa i fé gangn até, ti koné mi tap pa té. A shak foi, kan ti komans gogné, mon tèt i komans shofé, mi préfèr alé dan shemin. Na défoi, ti kroi té fine oublié, sirtou moin isi, dan la kaz, mon tèt sa lé bien. In fanm koman toi, moin zamé trouvé, té lé pa mové, mé ti èm gogné, pou la vérité, plipar lé pa vré gaté. Si ti gogn pa ditou, sé ke té lé malad, ti fé kriy amoin, ti anbras amoin, é ti di amoin mèm ton mari gaté. Gaté, lontan. Pourtan, sa la marshé, sa, bann morso la. É ankor, kom ou sa fé sa pou moin shanté, mé sa la, dé la, li ariv, li di amoin, donn amoin sa, Gaby, pou shanté, ma donn ali pou shanté. Ah bon ? Ou la donn ali ? Ma donn ali pou shanté. Ah, ou lé bon kèr mèm, ou. Ou donn, ou. Si domoun la demandé, ou donn. Donn azot pou shanté, ah, li té konm moin osi. Sé in morso, hein ? Ouais, sé in morso, sa, voilà, sa fé. É apré, lavé dot morso ankor la marshé ? Apré, moin la fé in not, in pé dan le mèm sans. Oui. Hein ? Zordi mon tèt i fé mal, oubli tout sa gaté. Tout la nuit té la pléré, regard ton zié, koman lé gonflé. Lèv até, alé sof kafé, bann marmay i sava lévé. Mi koné ke lé zalou, vien m'anbras até in ti kou. Pa bezoin gèt amoin konmsa, ti koné ke mi èm bien sa. Tou lé soir moin lé dan ton bra, poukosa i fé kriy até konmsa ? Si lavé vréman métrès, té pa pèt dan la grès. Ti koné mi tap até, madam, i fo pa ti pran in pié. Normalman, la, ma la romèt ali dési le... Dakor. É le refrin, té di, parske té lé zoréol, sé sa, sa ? Non, sa sé in not ankor, sa fé sa. Poukosa i rosanm ? Non, i rosanm pa parèy. Hein. Ah, voilà. Ah, la vi, mésyé Malboro, li koné bien. Ah, li koné tout, li. Tout ali la. Lav lé dan fon la rivièr. Koman la té madam Tika, ti koné pi tomat. Patat la ni mouton, madam i koné pi koz kréol. Mintnan nou lé zoréol, nou gingn pi tro koz kréol. Sa lé pli zoli, oté li amay pou li kozé. Bonpé lintérésan, li mèt la poz pou kozé. Li koné tout zafèr, madam, pou li kozé. La, ma in ti pé dan parol. Ah, lé super sa. Pou dir aou koman li té fan de ou, hein ? Ah, li, konmsa, li koné tout mon morso. Li koné tout, li koné tout. Franshman, di aou. Akoz ou pa mésyé ? Mi admir. Non, mé di aou koué ? Mi admir son trazé, le trazé ou la fé. Parske moin, ékout, mi di, moin té ti marmay, moin, tout domoun té parl Gaby Laikin. É moin té parl Gaby Laikin, moin té ékout son mizik, té bon. Moin té rotaké, té lo bon, moin, hein, marmay, ti marmay. Mé zordi, moin, kan moin la pas Kanal Austral, la di amoin, fo dé zinvité. Mi di, bin, invit amoin mèm promié. Mi di, ah, mi di, néna, té, mi voudré invit mésyé Gaby, si na le niméro, néna, di amoin, néna. Mi di, sa pa, mi sa invit. É dépi nou rankont, sé omoin katrièm, sinkièm foi nou trouv anou la. A shak foi nou trouv anou. Mi èspèr Bondié va donn anou la shans in zour, zoué in ti morso si le podium. Pétèt, ki sé ke zot dé pé fé in ti morso ansanm, hein ? É le zour si nou mont si le podium avèk nou apèl Kanal Austral. Ah, rien n'est impossible. Ouais, nou apèl azot, parske banna lé cool. Hein, pa de problèm, pa de problèm. Ah, bin, lé super alor. Oubli pa, ou na in marmit ti fé, hein ? Ah, ranplasan, mi zèr, mi zèr. Moin la ranplas, moin la ranplas, ouais. Donk, zordi, li lé pa super kui, alor. Non, non. Solman la, li fé kui manzé, in min dan pos, hein, Katia ? Ouais. In min dan pos. Sé pa problèm. Hein ? Sé pa problèm. Sé le nouvo stil, sa. Eh, ah ouais, réisi la fin, ou ? Bin. Hein ? Bin, di garson, li mor si la fin. Bin, gard ali, si la fin. Zis pou tourné, apré, bon. Hein ? Ah, bin, mi koné pa. Ah. Fo voir le mèt. Le marmit, ékout ali, hein, la viann dedan. Malboro, pa mèt tro fé la, i bout pa la mans, marmit, hein. La kuiyèr lé pa bon, sété, hein. Fo in not. Non, in kuiyèr, dé kuiyèr, lé méyèr, mé la, lo krevèt la fini, hein. La, lo krevèt la fini, mi komans mèt mon bann légim. Ouais. É la, par kont, ou oi sa la. La, ou bès le fé la, alor. Ah oui, la, i fo tir. Mé ou trap la brèz la èk la min, non, konmsa, non ? La min lé fine dir. La min fine dir ? Ah ouais. Mèt zanpoul ladan. Ah. La, ou oi, konm li sèk in ti pé, ou oi, lo brèd i fé dlo. Ou mèt lo brèd an avans. Mi mèt lo brèd, koman li fé vit tonm in ti pé, li fé dlo, i évit amoin razout in ta la sos, parske la, a priori, ma sos lé pènar ladan. Ouais. Voilà, ladan, nou rotrouv tout, nou la apré. La, tout lé bon, la, tout lé kui, la, hein ? Voilà, la. Mé bon, alor, mé ékout, mi lès aou. La, inpékab, la, voilà. Regard sa, koman lé zoli, la. Ah, ouais. An plis, son dé ti bout de boi, i atann ali. Ah, lé gayar, hein ? Ay, ay, ay. É ousa ou fé de ri ? Mon ri i kui. Gard, mon ri la an grin. Ah. Sé in afèr ou bien fé sa, de ri la, hein ? Ah oui. Hein. Erèzman d'ayèr, hein ? Bin, imazine aou de ri lé tro mou, lé tro machin, bin, pa bon. Ah bon ? In bon ri bien. Hein ? Oui, Malboro. Eh, regard sa, Jean-Claude. Mi voi ali, mi voi ali. Lé zoli, la. É lo ti rougay tomat su lo koté, apré, ankor dan lo pilon, la. Sé sa. La, i sonn la klosh konm lékol, la, koman... Gling, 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 gling. I mank in marmit, i mank, non ? I mank in. Ah, eh, Jean-Claude, ou sanm Malboro la, ni shinoi, té. Jean-Claude. Malboro, hein ? Sur place, ni shinoi. Hein ? Ah oui. Hein. La, lé pir, bin. Atann, sa, ouais, koman la ? Malbar lé la. Samuel a vu ta chambre, il m'a dit une affaire, mais je te dirai après. Pourquoi tu dis pas tout de suite ? Il m'a dit, eh, s'il me prête cette chambre-là, je ferai l'amour toute la nuit. C'est une chambre de campagne. Ah oui. C'est une chambre de campagne. Et lui, il va l'appeler une chambre d'amour. Alors que la chambre de campagne, là-haut. Voilà. Et ça, c'est quoi, ça ? C'est quoi ces histoires-là ? On va mettre deux yeux, une bouche, quoi. Voilà. Ça, c'est un petit hommage pour Malboro, ça. Un petit hommage à Malboro. Regarde, mi lé kontan, mi ri. Quoique ça, Malboro. Eh, défoi, ni lé la, la, hein, na pa rien pou fé. Non, sé in kafrine, nout zidé. Mé la, sé koi, la, ah, sa, sé shové anlèr, ou koi ? Ah, oui, in ti pé. Non, Malboro, kan té rasta, sa. Regarde, regarde, filme bien, filme bien. Oté. Zoli, hein, mèt sa... Ben, nou lé kontan. Mèt sa sur... Voilà. Oh, c'est quoi le riz ? Ouais, ou la vi kosa, li la mèt su lo ri la ? Zorèy, nana, mon Dieu. Sa pou Malboro, sa. Donk sa mi fé, mi anlèv lo né dabor. Ben la, i fo anlèv. Komans par lo né. Quand on s'en est. Non, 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 non. La di konmsa, i fo zamé komansé o milié, i fo fé... Momon la touzour di, komans par... Dan ti koin. Voilà, dan ti koin, touzour. Komans dan ti koin, alor. Voilà. Ah, dakor, alor. Apré, lé zorèy, hein. Exactement, kan ou manz avèk la min dan lé zasièt, fo touzour komans par in ti koin. In ti koin. Ah, dakor. Alor, sa sé koi ? Sa sé salad pipangay. Salad pipangay. In ti pé de salad pipangay. Ma gouté, té tré bon. Oh, mi la zamé manzé, hein. Le riz, c'est qui qui a fait cuire le riz ? C'est moi. Ah, voilà, ça se voit, hein. Ah, Malboro, là. Ah oui. Ah, mé Mustapha, i koné in afèr, li. Gran kuizinié de ri. Ah oui. Hein ? Non, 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 ben, franchement, rien à dire. Non, mé tèlman ke in zour, dan in émision de kuizine, kan tout lo moun i pas a tab, nou apèrsoi ke la poin ri. Ben, nou di, ben, koman sa se fé la poin ri ? Parske ni la, té pa la, é tout lo moun la oubli mèt de ri o fé. Voilà. É koman sa i pas apré, la ? Ben, apré, la parti mèt, apré. Ah, parti mèt de ri o fé, apré ? Ou pé manzé avèk la min ? Ah, sé lé, si ou vé manzé avèk la min, ou pé. Bah oui. Na pa de problèm. Lé méyèr, non ? Pou dé ti krevèt, hein. Voilà. Ah, lé méyèr, mèm avèk la min. Ah, ouais. Eh, non, sa mi pas a koté, je passe. Bien, la salad, hein ? Ah oui. Bon. Non, j'ai pris un. Sa manz avèk la min, moin, eskiz amoin. Ah oui. À Maurice, comment tu appelles ça, toi, rougay satini ? Satini pom d'amour. Satini pom d'amour ? Satini pom d'amour. Ah, d'accord, alors, ok. C'est bon à savoir, ça. Ben. Satini pom d'amour, arèt aou. Ah, arèt aou. Alors, comment tu as trouvé ? Tu as goûté ? Franchement, oui. Ti Kok. Ti Kok laba, ouais, Ti Kok. Pa Malboro, hein, Ti Kok. Hein. Franchement, là, bravo, hein. Ça, c'est une autre qualité que je viens de découvrir. Mais merci de m'avoir invité, hein. Et merci à Jean-Claude, merci à tout le monde. Et pourquoi ce silence-là, hein ? Non, non, alors, quand Mustapha parle, il y a un silence. Non, non, non. Mais c'est tellement bon. Parce que les affaires, lé bon. Ouais. Les affaires, lé bon. Samuel, allez, vas-y, à toi. Samuel. Alors, Samuel. Tu sais, tout le monde dit, faut pas causer la bouche pleine. Ouais. Ben, donk, lé zafèr lé bon, on mange. Ouais. Ben, on peut pas parler. Allez, bon appétit. D'accord. Ok. Alors, comment, ah, ou koné la cuisine de Monsieur Malboro, hein ? Ou lé son tonton par excellence. Sété lé excellent. L'excellent. Nou profit bien de la soirée. Nou amiz bien. Ben, domaz, in ti pé, na pa in pé de mizik, mé bon, nou amiz bien. Ouais. Voilà. Mé Malboro i shant toultan la. Ah, hein ? Lé vré, lé vré. Bon, alors. Lé vré. Hein, d'accord. Alors, mi retourn in ti pé, hein, pour une fois, mi fé le tour. Hein ? Alors, koman ou la trouvé ? Lé super ce soir. Mé la, pou in moun va dir amoin konmsa, lé pa bon. Non. Non, non, i pé pa, inposib. Tout est bon, parce que... Non, non, c'est vraiment bien. Ah ouais. Nou la kominiké, nou la fé dé zéshanj, nou la diskité. É sé super. Sé déza super. Ben ouais, sé sir. D'accord, alors. Ouais. Ok. Mé koné in mésyé laba, la, hein, ali i pé pa dir amoin lé pa bon, parske, ah, ou mèm la di amoin pèrsone la pa trouvé. Na rienk dé Shinoi isi. Na rienk dé. Na Malboro avèk mésyé Gaby Laikin. Ah bon, li lé shinoi osi, li, alor ? Ah, li, ben. Mé sa mèm, li la shanzé, lé gran, sé moin, lo sop sui, krevèt, tout sa, la. Ah non, lé trè bon, lé trè bon. Eh, ah, osi, défoi, tanzantan, ou kuizine in ti pé shinoi konmsa ? Ah oui. Ouais. In zour, ma fé azot in ti zafèr, apar. Lé bon, in ti sirpriz pou la proshèn foi, in ? Lé bon, alor. Kas pa la tèt. Ok, mé sa, mi ékout Céline, parske Céline, li di pa rien, li manz. Épi, mé Céline, nou manz avèk la min. Ah, bin, malbar, avèk la min, épi kréol, labitid manz avèk la min, an zénéral, in. Ah, lé pli sinp, sé bon. Sé la kuizine o boi. Vous êtes marocain. Ouais. Talèr, ouais, ou san lo ti lodèr de la fimé dan lo kari. Bon lodèr la fimé, tout. É bin, avèk son rougay, lo rougay tomat é tout, bin, i fo manzé avèk lé doi. Lé bon, alor. La tradision kréol mèm. Lé bon. Eh, konbien doi i manz avèk la ? Dé doi, troi doi ? Sink. Ah, la, na lé sink, la ? Na lé sink, la ? Ah oui. Ah ouais, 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 mé li doi èt tro bon, alor, pou manz avèk lé sink. In ? Mi trap pa avèk konmsa, moin. Lé bon, alor. Bon, bin, mèrsi bien, Malboro, Tikok, Georges, mésyé Enguerrand. Té néna pou lo non ? Mé mèrsi Jean-Claude d'avoir invit amoin ankor. Ouais. É bin, mi remèrsi tout mé zinvité d'avoir onoré mon invitasion. Oui. É nou la pas in moman vréman gayar, konm di banna, é moin lé in ti pé zému. Tan k'ou lé pa zému. Ouais, i fé plézir amoin. Ah, apré sa, lé zému. Bin, Moustapha lé la. Sé la promièr foi mi manz in ti tour a tab avèk Moustapha konmsa. Bin, i fé plézir, koi. Ah, bin, dakor, alor. Bin, mi aprann, mi koné in ti pé. Sa sra pa la dèrnièr. Ba oui. Voilà. Sa sra pa la dèrnièr, di aou. Eh, zordi, moin la koni ali in ti pé plis ankor, moin la konpran. Lé bon, alor. Voilà. Jean-Claude, ok. Nou, kan i mank rien dalon, la. I mank rien dalon ? Ouais. Ah. Kari poison. Voilà, pou le voir. Lé la. Ti Marc. Excellent. Ouais. Légim, non. An fèt, mi manz avèk mon fourshèt. É apré, avèk la min, lot koté, dé doi, voilà. Dé doi lot koté. Mé dé doi i ranplas mon kouto. Mé sa, sé koi sa ? Sé kréol, sé shinoi, sé japoné, sé afrikin, sé malgash, sé pirman kréol, sa. Indien, sé koi sa ? Non, kréol, kréol. Kréol mèm alor ? Bin, ah bon, alor. Kréol. Kréol, na plizièr fason. Lé trè bon, lé bann légim la ankor bien kroustiyan, lé excellent. Ah oui. Dakor. Vréman top. Bon, bin, ékout, nou atann rienk la semèn proshèn pou voir kosa i atann anou ankor, la. Bin, nou va voir. Hein ? Ok. Parske tout lé semèn, kosa i spas sur Kanal Austral, sur Piment TV ? Bin, kosa i spas, di in kou, hein. Mi koné pa, moin, kosa i spas sur Kanal Austral. Di anou. Bin, non, di pa sa. Di pa sa. Di pa sa, alor. Bin non, si nou di tout lé pa bon. Lé pa bon, alor. Bin non. Bon, bin, an tou ka, in shoz lé sir, bin, nou artrouv la semèn proshèn, hein, sur Kanal Austral, sur Piment TV. Nou artrouv. Oui, oui. Alé, à bientôt. Bye bye. Moin pa blan, non, moin pa noir. Tas pa moin si mon listoir. Toti kafiab malbar, moin nasion bann konbatan. Toti kafiab malbar, moin nasion bann konbatan. Moin pa blan, non, moin pa noir. Tas pa moin si mon listoir. Sinoi, zarab, zorèy komor. Moin nasion bann konbatan. Tonm atèr si ti vé, asèt atèr si ti vé. Ton blansité. Trap atèr si ti vé, fé kongn atèr si ti vé, ton fransité. Gamoun na pa bezoin ralé, moin fé blan mon kalité. Débor di kou la tèr, tousala mon gaté. Gamoun na pa bezoin ralé, amoin tonton flotin otèr. Pou tir mon maloya, ménaz mon kabaré. Ou nana, ina, nana, nana, nana. Ou nana, nina, nana, ina, nana. Ral azot, si zot i vé. Tèlman zot té bon, té pa bon. Té bon. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.